Karbi asar lamthe kipu asonsi sangprot kipi avo emek kangthok. Non an apor ke local Narlong Ati, Adarsha Karbi aphan anta Uttar Borbil Kalibari Simantala ahithi along inut ilitum Karbi han kachonam dam pen hem kachevang ahut, hem konglong kebek dam ahut nangkangchekdun alam ke keklangpon. Sonsi patuvi ajo apor porphai throk malom Uttar Borbil Kalibari Simantala ahithi along Narlong Ati Adarsha ilitum akorte Karbi hithi along han hai chonam dam pen hem kachevangji aphan pura methang ahem konglong inut Nimai Das pu sok kenamver akulat adung malom athai thedung do. Daksi hem konglong tevar damlo mate bek kuri damlo. Bonta ilitum a-Karbi aphan kelangplot pen ajok dak gari bek kuri dam ahut nangkangchekdun pusi birta longpon. Aphi rong nangchele pen KSA, KSYC lapen rong arat atum dam pen adim along an pali damsi chingki chethan jutdetlo. Athema hithi along mephu lapen chunbang atum abang avedet pusi Bengali atum pachinipon. Aphi alanglitum chikobir pen non kevangji Bhomkuru arni le chingvai nang pusi lamchak nangchipidunlo. Lasi Narlong Ati KSA aro lapen KSYC Howraghat Regional atum ahin pen pherangke aphan nangkepachinidun ke itum Karbi akhei Uttar Borbil hithi kevangji aphan jongsi do le pute porphai phli lapen porphai pho angbong ansi dochot nangji pusi KSA Narlong Ati aro amephu Thangsing Singnar lapen KSYC Howraghat Regional amephu Dhoni Rongpi atum pen choningri padopon. Nelitum ladak Uttar Borbil Kalibari ahithi along, pini nelitum haladak ahithi along dak nelitum Narlong Ati arat inut Karbi lo, mate nelitum akorte lo, alangli hadak hithi han kechonam dam pen alangli hem konglong mate car idon Nimai Das pu hem along, alangli labangso hem konglong kepakek pen, alang ketevar dam pen haladak hem kechevangji pu aso kepakek dam ahut inut halaso hithi along kechekebe mate inut bu-ik, halaso Bongali abang halaso itum a-Karbi akhei mate itum akorte aphan, alangliphan lam kangtang pen nangpudunlo, halaso nangpudun alamthe la, nang kopi pusi dak hem atovar along nang motor mate nang hem konglong dak nangpakeklo. Alamthe abang. Amat inut pudunlo, ladak ke papasangri puta inut abu-ik abang pulo. Sitame alangli abang ke ladak ke kepasang damle, laso atovar along mate hem angden along kepakek, kepasui kali, alangli ke hithi han chonam tangdet pen alangli ke hem chevangji aphansi kepakeklo, mate ke pahadak paghorai damlo. Amatsi hadak chedanbom, chedanbomlo. Chedanbom pen alanglitum lapu lapen bu-ik atum abang ke kadokave ta chinilo, alanglitum ke misu asonsi, alanglitum ke ison bak alamlo tangte ilitum Karbi akhei aphan ke ilangrok. Son thakthaksi pini haladak ilitum akorte hithi kedam pen alangliphan lason alam chipulok pen alangliphan sitame chiborpaklo. Sitame alanglitum pupu angbong halaso sudu abang lam chipangsamlo. Laso pen nelitum pini nelitum ladak Narlong Ati, KSA Narlong Ati Head Branch lapente dak KSYC Howraghat Regional Council pen nelitum aphan birta nangpachinilo lapente ladak Narlong Ati arat mate youth atum aphan nelitum aphan birta nangpachini pen nelitum tongsekot pen adim along pale damlo. Halaso adim along pale pen nelitum ladak bang kikep suse nelitum amuluk hadak dam pen nelitum amonit aphan pangthek damlo. Komat amonit si lason nelitum aphan, nelitum Karbi akhei mate dak nelitum Narlong Ati arat aphan lapuson lam kangtang pen nangkepulo pu. Haladak nelitum pale pen nelitum klardak pen alanglitum pupu nelitum chingki chethan damlo. Halaso chingki chethan dam along abang ke, je alanglitum abang ke nongve abang ke chingvai nangnelo, ilitum non kevangji Sunday arni si ilitum aphan apor nangpilo, halaso arni nelitum nanglitum arong mate nanglitum Narlong Ati along nelitum vangpo, halaso arni nelitum ladak Uttar Borbil Kalibari hithi along Bojar Committee President Secretary pen chenglok alangtum committee hoi pen alangtum dak vang pensi labangso alam chepangsam nang mate chingvai nang pusi nelitum aphan lamchak nangkipidunlo. Lasi nelitum chok sitame halaso arni pen jongsi nelitum nang pini labangso alam ateng pen nanglitum Labangso alam nelitum aphan klardak pen nangpachini thekthe pulo tangte, nelitum ladak Uttar Borbil Kalibari hithi along nelitum kadokave pini KSA lapen KSYC lapen ladak Narlong Ingti arat chingrumpet pen nelitum labangso hithi along abang nelitum ingkirpon iklakpo pu ansa nelitum lamchak kipi kanglo lapente nelitum alanglitum labangso Bongali atum mate vo-ik atum abangke ladak nelitum Karbi arong arlose kaike sitame khiti sitame kaprek kaprek sitame alanglitum nangklem lo, hakan sitame nelitum labangso kangkir sitame tovar sitame nelitum bon pon-ik chekpo. Lapente neli isi kepachini mate kachiningri alamthe lapuson lo, Karbi Anglong arat mate Karbi akhei atum non ladak Uttar Borbil Kalibari ahithi along pini nelitum labangso aghotona abang dokoklo, lasi kadokave aphan kepachini alamthe lapuson lo, Karbi akhei aphan nanglitum ladak komane a-Karbi akhei mate akorte ingjir, baphu phi, komane bong umar klimsomar atum jongsi labangso hithi along nanglitum vang pusitame nanglitum arni do-ang pen mate porphai baji 4 pen baji 5 labangso apor anle nanglitum ladak vang-iknon. Lapen nanglitum mo non pini abang nelitum si dak nelitum Narlong Ingti arat mate dak nelitum chitebok chiterai si kechepholo. Apotsi mo komane a-Karbi akhei mo ladak ahithi kevang pen thang chinine pen mo kopine lason kopine kesung nangpholok pulo tangte ilitum a-Karbi akhei si areng isolo. Mate neli le reng sudak tame ilitum Karbi akhei si reng isolo. Ba komane akorte le areng sudak tame Karbi akhei si isolo apot. Lasi nanglitum aphan pini labangso media hoi pen nanglitum aphan klardak pen nangpachinilo ladak Uttar Borbil Kalibari hithi along abangke nanglitum hithi ba kopine asai arsikjik le vang pusitame nanglitum arni do-ang pen mate la baji 4 pen baji 5 la-an le nangpalenon lapente nanglitum ladak abangke kaike sitame Uttar Borbil along abangke ilitum kadokave ta chinilo ladak abangke kichek ebe mate labangso vo-ik akhei atum doveklo, lasi ilitum kachiremek-et abang akenangsot. Havar Kehat pen Harsing Rongpi, Karbi Anglong Live.